Zgody i kosy, część 33. Lubisz Arkę Gdynia? Daj strzałę, zobaczy ilu was jest. I wbijajcie na mojego Instagrama, żeby głosować, jaki klub w Zgodach i Kosach będzie następny. Arka ma zgodę z Krakowią, Gwardią Koszalin, Krzoostrowiec Świętokrzyski, Lechem Poznań, Polonią Bytom oraz Zagłębiem Lubin. Natomiast kosę Arka ma z Legią Warszawa, Pogonią Szczecin, Zagłębiem Sosnowiec, Wisłą Kraków, Śląskiem Wrocław, ale największą z Lechią Gdańsk. W przedostatnią sobotę Lechia Gdańsk oficjalnie spadła do pierwszej ligi, po 15 latach spędzonych nieprzerwanie w Ekstraklasie. Po ostatnim gwizdku z Zagłębiem Lubin 1-3 ten fakt wyśmiali fani Arki Gdynia, zajmujący miejsca w sektorze gości. Zakpił także sam żółto-niebieski klub, ale już w mediach społecznościowych. Po 15 latach kończy się nasza przygoda z Ekstraklasą. Wiem, jak wiele złamanych serc jest teraz w naszym pięknym mieście. Zawiedliśmy was. Wy nie zawiedliście nas nigdy. Przepraszamy. Na przeprosiny zareagował odwieczny rywal Arka Gdynia, który napisał: nie ma za co. Przeczytaliśmy w komentarzu pod wpisem. Arka jeszcze raz zrewanżowała się za obraźliwy wpis Lechii sprzed blisko 2 lat, kiedy drużyna z Gdańska tak skomentowała wygraną żółto-niebieskich nad jej imienniczką z Zielonej Góry w Pucharze Polski. Arko Gdynia, jak dobrze widzieć, że wciąż macie ten kompleks niższości. To była jedyna Lechia, jaką mogliście pokonać i długo się to nie zmieni, bo my do pierwszej ligi się nie wybieramy, a wam Ekstraklasa nie grozi. Na tamten wpis Lechia zresztą już wtedy doczekała się swojej riposty. Tego samego dnia drużyna z Gdańska poległa bowiem z niżej notowanym Świtem Nowy Dwór Mazowiecki, na co Arka zareagowała komentarzem: po co te nerwy, jutro też nadejdzie Świt. Kochani, dajcie znać w komentarzu, co o tej całej sytuacji z wpisami na Twitterze myślicie i czy za rok odbędą się derby Trójmiasta. Nie zapominajcie o polubieniach oraz strzałeczkach, ale jeżeli jesteś nowy i dotarłeś do tego miejsca, zostaw obserwację. A ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.